aku pernah dipaksa olehmu untuk melepaskan, diperintah olehmu untuk melupakan, memaksaku berhenti ketika aku masih terlalu sayang. Mungkin kau tidak bahagia, mungkin melepasku mengartikan kau telah menemukan bahagia. Namun apakah aku bisa merasa bahagia juga? Layaknya menghapus luka yang sudah terlanjur kering, bahagiamu sekarang dengan sesalnya terasa seperti luka baru di hatiku. Tidak ada kebahagiaan dalam hati ketika dipaksa melepasmu agar kau hidup lebih bahagia. Jika ada keterlukaan yang paling menyakitkan, itu adalah keterlukaan ditikam oleh perasaan bahwa aku dilukakan oleh orang yang sampai sekarang pun masih aku sayang. Maka berbahagialah kau dengan sukacita, sehingga menyakitiku kemarin bukanlah suatu tindakan yang sia-sia.